Kasi parang ke Amerika ilo. Chorolo aprangsi reporters do anaphan anditum apor ke chipi thegapon akeropila pininilitum APHLC Central Women Wing APHLC ahin pen chelangsi DPLA Women Wing atum pen chelangsi nilitum pini press meet ke wang nangkok athike penat kadu kawi ilitum Karbi Anglong East West di Mahasau SoArlo akisung mate SoArlo atum aon adur kahinodak pen Karbi Anglong East West di Mahasau aphan pasaur tur asonsi mandat lo rasi pinap ke party ajada party pu chipu pepin ajada dhorom pu chipu pepin pensi pinap abangke SoArlo tum setami lada ilitum la rape case sexual violence against women and girl children lapen ke nonalom hur chodut arniwang viral video Karbi SoArlo Anglong SoArlo pen bang kengsang bihari atum pen sita lapuson viral video kijumput la bangke isi kathirak meme kangring meme chot kalidet si ilitum aphan constitution aron ateng pen ilitum aphan latum aphan ke aot adur meme dadapot hemprek talatum aphan ke article 244 ta pg aja aot adur avilo pusi ilitum aphan ke constitution penanta lapuson si ilitum aphan ke ipudet po laso kapilong leja aphan article 244a lake autonomous state Article 3 Part 1A of the Indian Constitution lake separation of state hemprek kang thim lakado kawi ilitum ha British adina kai pen ilitum ke long tang labang so ajakong ilitum non pu non benta ilitum chahang bom lo sita ilitum ka chahang bom along RSS itu main agenda ke lahen lo pudak nangji lapen ilitum ahok pet penabang ke ilitum anglong ke Killer sing anglong ke bang nang kachi ridet si ilitum aphan pawir nang pamuet nang buti ke moson let pamuet nang SoArlo tum stami Karbi lapen Anglong akhai Karbi lake ST scheduled tribe law SC scheduled caste law OBC Muslim akhai arlo so la kadok kawe SoArlo atum aphan ke RSS atum amen agenda ke prostitute peman FG lapen ye Karbi Anglong angkang East West lapen di Mahasau aradatum ahem prek ke hangke PG akam awe pulatum RSS amen agenda long haladak doko laso posi SoArlo tumaphan arni wang lapuson rape case penchenglok pithi lot penchenglok amithang hala viral video ta Karbi Anglong so keng sang pinso alang litum si la viral video alang litum kachoma tha pen la post bomb lo la sila hai ke post ta keng sang tum si ke post lo pipot plonte la da ke la hai post lo plonte Karbi SoArlo Anglong akhaya SoArlo tum pen anong athang juno po apinso atum arlo so atum aphan sita me la bang so Karbi Anglong East West di Mahasau pang abhan ke hempre ke litum ke pinang nilo latum ke thek akhai kachini ne akhai kasaur tu rakhai latum ke hemprek ke longji aodawe lapuson se ilitum aphan non ilitum aphan bang nang ka target binong laso posi piniarni BJP atum aphan sitami aphong atokso a press meet awareness program penchenglok klempik lo asong atum sitami klempik lo sitami piniarni ta kopia posi lapuson kachomatha atumaphan pipot jail beng hai hedak. This is a big question to the Karbi Anglong Autonomous Council. Why? Because the Karbi Anglong East West di Mahasau has become very dirty because the Karbi girl children are making all these viral videos. So the Karbi Anglong Autonomous Council should take action against all the rapists, all the culprits. Because
We are demanding for a separation of state. Article 3 that talks about separation of state. In the year 1969, already the autonomous power has been issued, has been given. But till today, more than 3 years of decades has passed on. But till today, the Karbi Anglong East West Dimahasao are crying. People are crying. So when will we get the autonomous state? Lahen lo ilitum SoArlo tum inimithang oda dur chipa me nangji la chipa me pensi isumar oda dur ta meji isupi isupo atum ta oda dur meji la puson oda dur kimi Charlie Seroy sana penaba bangke SoArlo atumaphan doan LA pho asisitin pensitame nang litumaphan kachuning ri abangke penap ilitum sit in demonstration Ladak Dipu Karbi Anglong Post Office Adung Visual Market Adung Porpai Captain Porpai Plian Ilitum La viral videos pen chenglok sexual against women and girl children pen lahai a repris atumaphan kopia posit pinyar nianta tar libledet ma Karbi Anglong Autonomous Council nang litum sitami no cheden igra ilitum amithang anglong itum Jepang tirlo na ining Jepang tirlo na ilitum le labang sopir thepen TS sitami ilituma asumar ke Ladak Karbi Anglong East West Dimahasao pu chipulong thip nai athima lake 20 paragraph ke lake ing Karbi lapen inglong khaya phansi ha British adina kai pensi ilituma phan ikipu ikithan pi ikipu pikan ikitok pidak tado lasi during the period of British rule in India they had given the 20 paragraph for the tribal areas. So it is need of the hour that we should struggle, agitate, awareness, how to become a good human being, a good mother. Then only our children will become the good future citizens of this Karbi Anglong East West Dimahasao. So we on behalf of all the APHLC Central Woman Wing and Dipu LA Women Wing humbly request all the women and not only all the women, all the youth wings, Central, LA, CCPS, starting from our respected Sar J.I. Kathar Sar, APHLC President, Sar Kirirong Par Sar, General Secretary, and all the Central Office members, we humbly request your kind presence. And we also request all the Karbi Anglong East and West Dimahasao reporters to kindly cooperate, and we look for your presence for tomorrow's sit-in demonstration. Venue, Dipu, near Post Office, near Visual Market, time at 10 a.m. to 4 p.m. onwards. Lahenlo nang litumaphan kachuning rike, anutin ALA, LA Proventa, constituency, inko na trok penta, ilitum, SoArlo tum, eot idur kemepen, kidu kithak thejia phan, ilitum penap abangke, law and order, ahin penstame, action energy, lahai rock viral videos, kachi post ham that tumaphan, action energy, lapen, lapuson jong si, ilitum, change dun thek plunte, komentulo ilitum kachelar lang. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council akihai sar tuliram ronghang penchinglok nanglila SPOC atom maphan sitami nangli action KPNG phansi nangli phan sitami labang so press meet pen nang chuning ripadi krimlo athema nangli ke kipu SPOC DC lakadu kawita ni rideng sidoku lasi bangso press meet nangli ninga klong pen nangli lang igra la SoArlo tumaphan ki jog 1
SoArlo tum oda dur ka chipe media phan kopine nangli hin penta council penta livelihood sources la hai kadu ka veta apok ka chipang krang pen la hai ot lang no lang no la hai pen claim kledet sitame ake me aside do ulang council pen sitame nangli hin pen sitame alang litum kirengji our side nangli hin pen sitame SoArlo phan sitame p pejir pon asonte nilitum Central Women Wing APHLC Dipu LA Women Wing lapene LA doan atum CC doan atum stame nang ditum aphan ning kangsam doji arna ma hirjumeta nang ditum longji kasi penap puthot chetong lona lahen lo nilihin pen atu ka ve phan parju bokolia lam ke pu nilijirpi pen alang li pethan pon lona APHLC media klembang phutung nili tum nang ka chupha teng pe nang tum kewang apot nang tum aphana kiru pipa prang lo non het ri tum mem pen jok satame nang than ba chini lo je penap lake ni phai crescer cap lo ladak post office dipu post office atheng no along si nili tum dharna ka paduji kolam dolo lasi APS 10 lapen ACC 10 lapen ke IL 18 kado kawe khaya phan kaching hon lapen khaya phan kachisong karjap thip lapen inut netapei pugachima thatum mithanga sumar thum phan kaching hon pik atum jong si do le putang tenang bar non pinap ilitum ladak post office atheng no long ilitum chi song rap pet lunang posi pini media hoi pen stame ilitum than pachini ponlo lapen hinia poina bangke lalo atumi het bolong ko majie long elitum theklong lo inuda pai han chu jorchot abang phansi inuda behari lake anuparna pama anuparna a hotel amalik lo alangli inuda pai phan han chu jorchot abang phia phan seta me ahan doan var pilap ki var pilap an chot takalisi achubi tum loksi kahivik to la antame ilitum alam thilong lo lapen ke arjulong lo ningduk pi an mithanga hawar long do set posetame ilitum karbi pimar tum arni ki wang ereng ki sunang arni ki wang la puson si pran ki dam nang lake ilitum chi therak me lapen inning jang je pingan labang solami tum mathalom no pulatang te lasi labang so alam the puthang nilitum APHLC Women Wings anathu pen sita menilitum strongly penitum condemn lo alang labang so abihari ilitum apaya phan bailitum akorte phan la puson ke claim ke lake hengno pik lo lapen chok che pik lo labang so puthake ke si pen puseta me so dak pen action and back nangji lapen ke law and order tum sita me so dak pen action and nangji nep ing nang jelang li phan jail sita me beng nangji lapen jail ke bing chola pukali adukan bang ke bini ke se tum pen kirlo eli tum theklong lo alang li tum phan se me li tum hin pen churu lo seta me ani sini ni kan ke chola pukali si trading license ta meng than vek nang ji lalo nili tuma hin pen ka demand ke athe ili tuma habar long nang dudun chora bang phusi ili hem nang dudun chora bang phusi ili phan ereng nang pasu bo tangte ili tum message ma ili tum chi therak nang ji lasi alang li tum la pusoi li tum puthak na claim ke chok chepi la pen lan cho takali SoArlo phan si abang ke papho di SoArlo phan si abang ke papho achu bi humlok si kahivi achu bi anta pachi phrila la ko an pin tum theklong lo la sining duk pik lo le tum APHLC Women Wing hoya hin pen sata me li tum so dak pen pin ram lo la lo pu alang li pen ta kaning ji athema Meghalaya government di ada khasia tum alang li tum customary law aron ateng pen pulotang te la inut khasia pi abangjong si bihari bengali keng sang phan do that lo plonte amithang adonara punot latum Meghalaya long masi chakpon pe akeng sang apin subhanta dim klong pipe
apen amithang acacia pi phan stami hadake adim pipe pipot latum ke aron pathik adlo keng sang a so phan jong si inglong karbi lapen inglong a khai do an atum bang a so phan dolo pulonte adim pen masi dolong le deji phlung phiji lasi litum ladak Karbi Anglong Autonomous Council bangke 10,434 square kilometer along leke bang aphan ke pipe de egin chita George pu ake hai sartuliram ronghang kaningje labangso alam ahok loma George vek loma ta pinyarni kopia posi longle apata bang keng sangatum nang ongret kilong piposi keng sangaphan Karbi atum inglong khaitum kedo aphai nang ongret pipot lo la hai ke ilitum ta strictly pen we have to maintain the law and order we have to maintain according to the constitution of India ilitum adim lake ilitum nang litum aphan se nilitum ke nang arni wa satame ning nang ke chithe pa na cholandun lasi Karbi Anglong Autonomous Council ke Japon ake hai sartuliram ronghang nangli imethang khaya pharman pen nangli inut recholo nangli nilitum an ke dangli somar nangli sumar lo lasi ake hai CM sar pan pen chenglo MP sar aphan pen chenglo EM CM MLA MP MAC atum ana bhan stame emithanga khaya pharman nalitum la pat pata sitame emithanga khai tumsi la longchonanji banga khai aphan ke pata longle ki pita aron awe la pen penan piso ke dota la banga khai aphan ke do atum pulongte apena na tumsi kengsang atum Karbi akur le chot chetok setare la bangke la tumsi longle le en la poson si cheplang bom lo la mo pen alang li sangpi kakurong pipi alang li pen setame pachini daklo ulong komaji alam labang so alam along puthot patumi reporters atum la dongmukak lo nepine haladak reporters atum pen bihari ala jangthu ke thai petrol ke thai adim bihari si reporters to maphan la puan alam kangtang pen kipudun kaningje dun ti ilitum bangke non ke we are deprived we are already minorities si ilitum ke adontin anutin SoArlo apinso atwa pan anstame nang ke chop hapon ke la LA pho dipu LA lo la pen bokajan LA lo hawar ke hat LA lo amri LA lo la pen rongkhang LA lo la pen thek te dima hasau LA pen sitame a district pen sitame nang chi tong dun lo pulotang te ilitum one voice ilitum chesong pon lo na behind every successful man there is a woman di sangmarli and behind every successful women there are more women kasi in edon ahem tun pulote sopin solong achor aro sodopo asomar chandri chanjaipo arnama hirjume pen rada hirjume pen lasi edon apin so yong si ka success luponte haladak so arlo tumta oda dur ki me pen ilitum do thak don luponte lan ilitum hemprek longji Karbi Anglong East West di Mahasa adontin asopin sotum kimisen atuwar kaching kidama sonthot SoArlo tum stame lapusi ilitum ning isipen akemi angthin awat adur chipe dolona lahenlo ilitum penap pharmana bangke wanglona ilitum chithanlona chimumlona educate agitate and awareness labangsoke and organize educate, agitate, and organize. Dr. Bhimrao Ambedkar Kipu Alam Ningchi Birona, ilitum chi organize ponno, APHLC ILA Central chi organize ponang regional party pen ajok ititumo ningkang samlongji la pen non ke dobom origin political party tum hanta tuning ripadi krim lo je action ke enserak jiaphan la culprit rapist la viral videos la hai ka upload tap atumaphan Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen nang litum phan ning nang ka chithe pen si la pachini pon lo la pen ni litum ning chingduk pi ake hai pi sang pi nirola phangchopi alangli long ni litum chuning ridam si nang litum nilitum aphan nang permission mata information la chuhang dam pen si nilitum long lo dasi arnam herjume ituma ke hai pi sang pi nirola phangchopi phanstami arnam herjume pedona alang li ke claim along ansitame
ilitum kado kave party dhorom puchi pupe pin pen ilitum la kado kave pinap ke dolong ji pot ke arna ma phaning chingduglo la pen ake hai pi sangpi nerola phangchopi DC alang di phans tami ning chingduglo la pen ilitum asar jai kathar sar alang di ekithan ekimum pon alamsi nitum SoArlo tum ansitami lapu ake me ake chok ato war ke dani phase nilitum ta ning ke ha tasi pinap chetong lo na pinap apor pen chetong lo na kardom